Huwag niyo silang hayaan magtanim ng bomba. Hold lang kami sa lower. Dude, granada! Dude, granada! Ayan, nag-best. Dalawa. Papuntang mid, tatlo. Diyan ka, Jopeg. Diyan ka lang. Manong. Doon ka lang, Jopeg. Diyan ka lang. Andiyan lahat, hit yan. Dude, granada! Nice! Panalo tayo, bitch. Let's go, Job. Let's go, let's go, let's go. O sige, naninig ko. Jopeg, stay ka lang sa pwesto mo. Ano saan, mag-aim ka ng tent muna. Mag-aim ka muna ng tent. Yung pwesto mo. Tutulungan Dude, lang granada! Marami. Dude, granada! Jopeg. Dude, granada! Balik ulit. Ay, napapabalik-balik lang. Dude, granada! Balikan, Jopeg. Position lang, position. Night kill sniper. 2 HP yan. Naulo ko yan. Tudor. Dude, granada! Ay, natapok mo yung flash ko. Kala mo yung tudor na. Sige lang, wala pa. Nag-mid. Dalawa nag-mid. Galing What the CR. fuck? What the Meron fuck, yata man? ang status ng name. Nagdi-delay na sila. Nag-error yung ano ko. UGN. UGN. Continue lang. Sige, may flash pa ako, Jopeg. Huwag kang maglala. Aasahan ko lang yung aid mo. Isa, nag-cut. Papuntang mid. Ako na isa. Nag-error UGN ko. Dalawa na. Nag-cut. Mid na halos lahat. Na-fix mo, Jonas? Hindi. Kaya wala pa Dude, dito. granada! Wala pa tumatakbo. Continue mo lang altar mo, continue. Ayaw maklik nung continue, man. Ano yung Sige na, okay na yan. Nasa mid kanina. Ay, dyan na upper sila, upper. Rotate upper. Pumunta na ako. Dude, granada! Mga good. Kunin ko yung woods. Kunin kay L. Isa pa mid. Wala, pag ko nag-ano yung L. Loading manong road. PA. Sige na po sin round. Hindi kayo pwede ba dito? Yan, man. Sana lang. Nice. Nice job. Dude, granada! Ano yung UGN, men, pagka-click ko. Continue lang. Lumabas ako. Continue lang. Yeah. Let's go, Okay na boys. ako, Let's go, let's Balik go. ako sa game. Dude, granada! Oh, fuck, manong. Dude, Di ko granada! Dude, Jopeg, granada! nakaposition ka ba? Isa nag-cut. Papuntang mid. Dude, granada! Nagpunta na siya. Dude, granada! Iwa pa rin in. Ayan, naglalaro lang sila. Pabalik-balik Dude, lang. granada! Tudor. Rotate dyan. Ulit. Wala pa. Dude, granada! Pabalik. Nag-mid Ay, dash. meron isa. Ang sakit mo. Dude, granada! Flash ako, Ben. Sige lang. Good job! Baka wala. Next. Patay na. Panalo tayo, Play natin bitch. yan, man. Play natin yan. Dalawang flash eh. Nabawasan na ako 13. Oh, let's go. Ganun lang. Ah, sige. Dude, granada! Simple lang. Dude, granada! Nice! Dude, granada! Nice, Jonas. Good job, Jonas. Dude, granada! Oh, Jopeg, push out. Shot, men. Tara. Sige. Hindi yan, let's go. Hindi. Hindi sila mag-RP dyan, mag-QQ dyan eh. Dude, granada! Dude, granada! Wala CR. Babalik na ako. Sige, balik ka na. I'm going Dude, top. granada! Oy, meron pala. Dalawa, dili, tatlo doon, apat.
Sorry, babes. Shit. Sige lang, sige. Dude, granada! Dude, granada! Dalawa lit. Dude, granada! Yeah, special point. Likod mo, nice. Talo tayo, damn it. Huwag mo na yung push out. Maganda na yung hold eh. Huwag mo na yung push. Yeah, huwag naman push out. Mas maganda yung hold natin. Sige, sige. Basta tayo yung score natin. 4-1 na yan. Uy, Jope, nagpapay-100 ka ha. Sige lang, okay na yan. Nag-spike ka lang naman. Dude, granada! Dude, granada! Dude, granada! Nagdi-delay play sila ha. Delay play ang laro nila ngayon. Wala nakat ng bench eh. Oh, patay si Wait, Dude. wait. Dalawa. Dude, granada! May iwan ako dito. May iwan ako dito. Diyak lang, Jope, diyak lang. Oh, may tumawid na papunta si Ara. Sige lang, mag-share sila. Dude, granada! U-turn, dalawa. Pupunta na ako dyan. Pre si Jem, man. Sige lang. Nandiyan sa'yo. Uy, sa likod sa CR. Wala! Lag pala ako. Gago. Ba't gano'n RPG lahat? Naglalag ako. Easy lang muna. Ginas daw ko sa may makapal na pader. Ako nilalaro ng Dude, granada! Let's go, man. Dude, granada! Dude, granada! Meron dyan sa kasmilip. Sniper piso. Mag-smoke. May nagkakambet, puntang mid. Kalalabas Oh, merong double doors. Babes, meron. Double doors dyan ah. Dude, granada! Naghahanap lang ako ng kill. Bumalik ka sa upper dyan ah. Sige. Start na Ben. Paulo na yan. Dude, granada! Lower na. Dude, granada! Nanito. Special point. Talo tayo, damn it. Huwag kang makit ng base hanggat wala kang sinasabi. I-hold mo yung best move. GG na nga pala. Panalo tayo, bitch. Lamang tayo. Pula naman tayo, kaya natin to.